ukhambuke izitsholo ezihlasela umzimba ngethuba amadoda kwingingqi yaseMthatha etyhola ngokuba enye legenyana yendoda bebelina nayo bavuke sebetyhola ngokuba ibahlasele ngezesondo. Mbukeli khawucapula. Molweni bantu ekhaya, sinengxaki besimele nobhuti lo ndavuka mna mfethu iindawo zethu zokusuza zimanzi, ngoku siyayazi uba yena kalandukile kwezaa zinto, so besifuna uncedo loba abanjwe kuthweni ngayo. Esewesi mna uye wandithatha ukubra ndavuma wathi unendawo yokulala phaa kwabo. Nandigqibele nje ndinikeza nje into eselwayo endingayazi. Mna ndingakubethanga mlonyeni, ndifuna uqonda eyona nto ndingekho happy yiyo. Kutheni nizobanje after ndilele nawe ekamereni eyi-1. Nifuna nina nilwa ngam nini ingxakeni? Silwa ngawanjani? Asilwi nawe nidibene njani? kutheni bhuti mna ndizovuka ndizavuka nam ndimandi. bhuti ndiyandiqalapela uba ndiyindoda. Uyindoda ububehave phaa ebantwini like uba ngumjito onceda amadita ntontoni ulayita neenkawu usithini after ngoku uzawundenzela simanzi. kutheni ingxaki yenu ngendiniwine kakhe. Ngoba uphika apho usithi wena uyamba uthini uthi ngesiwinile ngoku into asigalelele yona phaa. Mbukeli kangako besikuphathele khona.